Hola a todos, ¿cómo están? Hola Carlos, Botulí, ni... Ay, ay, Botulí, ¿qué tal? ¿Cómo están todos? ¿Cómo están? ¿Qué tal chicos? Buenas noches, disculpen, estaba fijando el comentario, gracias a todos por conectarse. Hoy día vamos a hablar acerca de bruxismo y toxina botulínica, ¿ya? Vamos a hablar acerca de en qué caso qué es el bruxismo, qué es la toxina más conocida, bueno, la marca como Botox, que en qué casos se puede usar, en qué casos no se puede usar y también los efectos adversos que tiene usarla. Así que tenemos como invitado hoy día al doctor Giancarlo de la Torre. Él es un doctor que es investigador también, hace mucha investigación. Ahí está Giancarlo, mucha investigación acerca de este tema, tiene muchos papers, yo he leído algunos de sus papers. Es un doctor, ay, me emociono, es un doctor peruano que ha hecho su maestría y su doctorado allá en Brasil. Es especialista en TTM y DOF, trastorno temporomandibular y dolor facial, y se va a conectar, ya está conectado el doctor por ahí. Vamos a esperar que se conecte un rato, un poquito más de personas acerca de este tema tan interesante, que unos dicen que se debe usar, otros dicen que no se debe usar, pero hay que saber cuál es la causa exactamente del bruxismo y por qué debemos usar, en qué casos podemos usar toxina, en qué casos no podemos usar toxina, y el doctor nos va a explicar todo esto. Como siempre, este live va a quedar grabado, espero que no se me borre, porque una vez se me borró, no me quiero acordar. Se va a quedar grabado y después, Cami, ¿cómo estás? Y después yo le voy a hacer, como siempre, hacemos un resumen de lo que hemos conversado hoy. Así que si tienen alguna pregunta, hay una cajita para que me manden las preguntas. Anoten sus preguntas. Yo siempre anoto las cosas de los lives porque también hago resumen ahí y aparte siempre aprendo algo nuevo. ¿Ya? Así que de verdad, bienvenidos todos, muchas gracias por darse el tiempo por estar aquí, de conectarse, y ahorita el doctor Giancarlo seguramente me va a mandarle la invitación para empezar a conversar acerca de este tema tan interesante. Disculpen si escuchan un poco de bulla, ya pronto esa bulla se va a ir, sino que sea una videollamada al costado, y ya, listo, así que esperamos al doctor Giancarlo para que se conecte y poder conversar todos acerca de ese tema tan interesante. Ahí está Giancarlo, ya me mandó la invitación, así que vamos a darle la bienvenida, ¿sí? Un poquito de paciencia, amigos. ¡Hola! Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? ¿Qué ¿Qué tal? tal, Giancarlo? Qué gusto, qué gusto, qué gusto que estés, tenerte por acá en el canal de aquí. Bueno, les voy a hacer un pequeño... ¿Cómo estás? Bien, bien, todo bien, gracias a Dios aquí en Brasil, tranquilo. Antes de comenzar, yo ya quiero agradecerte por la invitación, agradecer a todos los que están conectados ya. Así que me dijiste para hacer esta live, yo dije, es la primera live que me invitan desde Perú, entonces acepté al instante y es más que un placer estar contigo hoy día. Vamos a conversar bastantes cosas. Espero que todo el mundo pregunte bastante, ¿no? Que el objetivo de una live justamente es ese, ¿no? Entonces, muchas gracias por la invitación y No, espero que Giancarlo. les guste. Más bien, para mí, de verdad, así te lo digo y tú lo sabes, es un orgullo para mí que tú estés aquí presente porque es un doctor peruano, es de nuestra alma mater, ¿ya? Y él ha hecho su maestría y su doctorado, es especialista en TTM y DOF, allá en Brasil, es miembro de muchas asociaciones y creo que Karina te conoce, te dice Giancarlo los años. Sí, sí. En verdad, qué gusto de que estés acá. Para mí es un placer, porque el doctor hace muchos lives, pero los hace en portugués, y yo a veces no entiendo algunas cosas porque no sé hablar portugués muy bien, o sea, sé algunas cosas, pero no. Y tenerte acá, en verdad, es un gusto y un orgullo para todos nosotros. Así Muchas que gracias. vamos a empezar. El doctor, como les Vamos. dije, es investigador, ahorita está haciendo su postdoctorando, es es investigador, ha hecho muchos artículos y es especialista también y en TTM2, es eh, magíster y doctor en prótesis y rehabilitación. Así que empecemos con el comienzo. Vamos Vamos a a ver dar. bien, Carlos.
Primero, bruxismo y toxina. Comenzamos por definir el bruxismo. Ujú. Tú. Entonces, el bruxismo, como tú, ya he visto algunas lives que tú también has hecho, ¿no? Pero es importante ya decir que inclusive todas estas definiciones antiguas sobre el bruxismo, que se consideraba una actividad parafuncional, que el bruxismo iba a causar algún tipo de efecto adverso en todos los pacientes, hoy en día ya cambiaron, pues, ¿no? Hoy en día está habiendo un trabajo desde el año 2013, ¿no? Con un grupo de investigadores internacionales que han propuesto una nueva definición, ¿no? Entonces, hoy en día ya no se habla simplemente de bruxismo, ¿no? Primero, la definición ya separa el bruxismo en dos tipos de bruxismo: bruxismo del sueño y bruxismo de la vigilia, ¿no? Que creo que es así en español también, el Está bruxismo de perfecto. la vigilia. Entonces, el bruxismo en sí es solamente, hoy en día es considerado una actividad de los músculos masticatorios que en personas saludables que no tienen efectos deleterios del bruxismo no va a pasar nada. Entonces, es una actividad de los músculos masticatorios, la cual es dividida de acuerdo al ciclo circadiano. O tienes bruxismo del sueño, que es cuando duermes, y no bruxismo nocturno, ¿no? Porque muchas personas duermen durante el día porque trabajan Así, durante la noche, ¿no? así es. Y tenemos el otro lado, el bruxismo de la vigilia, que es cuando estamos despiertos, ¿no? Entonces, esa es la definición actual del bruxismo. Y creo también que es bastante importante decir a los que nos están viendo, ¿no? Que no necesariamente el bruxismo va a ser el villano, como se dice ahora, ¿no? También Tenemos puede ser que, el héroe. puede ser el héroe, ¿no? Es por eso que es importante evaluar al paciente de una forma bien amplia, ¿no? Para saber, porque muchas veces ese bruxismo está presente porque mi paciente tiene algunos problemas que el bruxismo está mostrando, ¿no? Como los respiradores bucales, como la apnea obstructiva del sueño, como reflujo esofágico, ¿no? Entonces, en esos casos, el bruxismo vamos a decir que es protector, ¿no? El bruxismo está ayudando a mi paciente a resolver otra enfermedad, otro problema sistémico. Entonces, en esos casos, realmente no necesitaría tratar el bruxismo, ¿no? De la misma forma, si mi paciente llega a la consulta con un bruxismo, y si llega a la consulta con desgaste dentario, eso no significa que mi paciente tiene bruxismo activo, ¿no? Tal vez ese desgaste dentario fue la consecuencia o es la cicatriz de un periodo en el cual el bruxismo estaba activo en mi paciente. Entonces, no necesariamente desgaste dentario significa que mi paciente tiene bruxismo, ¿tá? Entonces, es importante decir eso para que las personas comiencen a ver el bruxismo desde otra forma y no solamente como el villano que va a causar Malo. desgaste Y después todo dentario. sí. Exactamente, exactamente. Y Entonces, esto que creo que dices, es, sí, sí, sí. Sí. entonces creo que es importante decir eso, ¿no? Para comenzar a cambiar un poquito ya los conceptos, pues, ¿no? Perfecto. Y eso que tú mencionas es súper importante el momento de hacer la anamnesis en la historia clínica, ¿no? Exacto, Porque también exacto. muchos desgastes pueden deberse a la dieta del paciente, ¿no? Y hay que identificar un desgaste de bruxismo y un desgaste de erosión, ¿no? O Perfecto. también Ujú. reflujo, como tú mismo lo has dicho. Hay muchas cosas que pueden deberse y a veces nosotros confundimos siempre, ¿no? Dolor a bruxismo, porque es lo que Exacto. conocemos, ¿no? En verdad, o sea, Es, yo hasta hace poco, hasta hace un año, también era como me duele, tienes bruxismo. Pero después ya entendí que en verdad no hay que parar el bruxismo porque es un origen que viene de un sistema nervioso central, no necesariamente de algo exacto. ahí. Entonces es como que me está diciendo, no, por favor, ayúdame, aquí estoy, no me Es un pares. aviso, ¿no? Es un Claro, aviso, es una alerta que algo está pasando por detrás de ese bruxismo, ¿no? así Y es. tú mencionaste algo bien importante, ¿no? La mayoría de las personas piensan que cuando el paciente tiene un dolor orofacial, un dolor muscular, ¿no? Es bruxismo, ¿no? Y aquí en Brasil se dice mucho que tenemos un mantra, ¿no? Bruxismo no es DTM.
no, o TTM, no es trastorno Claro. temporomandibular. Son Ujú. dos cosas totalmente diferentes, etiologías diferentes, control y tratamiento diferentes. Entonces, no porque mi paciente tiene un dolor muscular, quiere decir que él tiene bruxismo. Ujú. Perfecto. Perfecto. Acá hay muchas preguntas, Karina, tranquila, no te preocupes, ahora vamos a hablar de eso. Yo sé que tienes muchas preguntas en la cabeza. Listo. Ahora, ya que definimos el bruxismo, para los que no han estado y recién se están conectando, el doctor Giancarlo nos ha hablado acerca del bruxismo. El bruxismo es una actividad muscular masticatoria, ¿ya? Que en pacientes sanos no necesariamente va a causar, va a ser malo. En pacientes que tienen una enfermedad de fondo, puede ser un factor que te está avisando, un factor protector, y bueno, de acuerdo a cómo se encuentra el sistema, puede ser un factor de riesgo que puede ser igual que un mal hábito, ¿cierto? Como morder Exactamente. algo, como comerse las uñas, puede ser Masticar un chicle, por ejemplo, ¿no? masticar un chicle, También. claro, claro. Ajá. Igual te puede causar, o sea, puede ser lo mismo, ¿no? Listo. Ahora, la toxina, ¿qué tiene que ver en todo esto del bruxismo? La famosa toxina que todo el mundo ahora le quiere aplicar para parar el bruxismo, que dicen que es muy malo, el pobre bruxismo no es tan malo. Hasta la No. pandemia tuvo mucho bruxismo. Entonces, ¿cómo es que nace esta aplicación de la toxina para el bruxismo, ¿no? Nace de un concepto errado sobre el bruxismo, ¿no? La mayoría de las personas piensa que el hecho de parar la fuerza con la cual mi paciente está teniendo los eventos de bruxismo es la solución. Y en realidad la solución sería parar los eventos de bruxismo, ¿eh? Hacer que mi paciente no tenga más los eventos de bruxismo. Entonces, ¿qué está pasando, no? ¿Cómo la toxina llega? La toxina botulínica, como su propio nombre dice, es una toxina que que viene de la activación o viene de una bacteria llamada Clostridium botulinum, ¿sí? Y esa toxina botulínica causa una enfermedad conocida como el botulismo, ¿sí? Que es una enfermedad en la cual el paciente experimenta una parálisis del cuerpo entero, una parálisis muscular del cuerpo entero. Entonces, hace algún tiempo ya, más o menos unos 30, 20 años, eh, seleccionaron la parte activa de la toxina y Ok. ellos percibieron que esa parte activa de la toxina podría tener efectos terapéuticos buenos, ¿no? Porque el principal efecto de la toxina botulínica, o como todo el mundo la conoce, como el Botox, ¿no? Que es utilizado en la parte estética, es de paralizar la musculatura, los músculos. La toxina va a hacer eso esencialmente, va a paralizar la musculatura. Entonces, inicialmente fue utilizada en el área de la neurología para controlar los espasmos musculares o las distonías musculares en pacientes que presentaban este tipo de desorden, ¿no? Entonces inyectaban grandes cantidades de toxina para paralizar la musculatura, relajaban esa musculatura y los pacientes conseguían disminuir esos espasmos musculares, ¿eh? Perfecto. Entonces, visto esto, eso fue traído para la odontología erróneamente, y ya voy a decir que está errado, ¿sí? Trajeron esto para la odontología con el intuito, con el objetivo de colocar la toxina para paralizar la musculatura masticatoria, o sea, masseter y temporal, macetero es, ¿no? No se entera, sí. Macetero y temporal principalmente, Ok. y la toxina paraliza esos dos músculos. La consecuencia de esa parálisis de musculatura sería una disminución de la contracción muscular. Entonces, el paciente con bruxismo va a experimentar una disminución de la fuerza con la cual él está haciendo los eventos de bruxismo. Ya. Y solamente eso, ¿sí? Solo la Entonces, intensidad, o sea, solo solo, la intensidad, nada más. exactamente, solo la intensidad. No existe, y vamos a hablar un poquito de trabajos científicos, ¿sí? No Que me existe encanta. no existe en la literatura ningún trabajo disponible. La verdad existe uno, pero es un trabajo que la metodología es bastante errada, ¿sí? Y los trabajos que son aleatorios, con placebo y que usaron polisonografía para diagnosticar el bruxismo del sueño, que es el padrón oro, ¿no? Eso Ellos es. concluyen que la toxina botulínica no disminuye los eventos de bruxismo, la frecuencia de los eventos de bruxismo.
Lo único que la toxina botulínica hace es disminuir la fuerza con la cual Ujú, mi paciente va a tener los eventos de bruxismo. ¿Sí? ujú. Entonces, ya estoy hablando bastante, Sí, pero sí, sí, no, vamos a... está bien para que se entienda. Una cosa, Pero sí, Giancarlo, es importante dejar en claro lo que estás diciendo, lo estás repitiendo varias veces, porque sí, es importante dejar en claro que solamente va a disminuir las fuerzas, la intensidad, más tampoco la frecuencia, ¿verdad? tampoco Ni la siquiera la frecuencia. frecuencia, o sea, igual van a haber eventos de bruxismo, pero solamente como paraliza el músculo, va a disminuir la fuerza. Listo. Exactamente, Anoten exactamente. eso, por favor. Exactamente. Y llevando eso un poquito para el área de dolor, para el área un poquito más científica, ¿no? Sabemos que la etiología del bruxismo es central. Así es. Entonces, para controlar los eventos de bruxismo necesitaría de un fármaco de acción Ujú, central ujú, que tenga una acción disminuyendo los eventos de bruxismo. La toxina botulínica, si bien llega al sistema nervioso central, pero para dolor, para otro tipo de mecanismo, es otro tipo de mecanismo, la acción ujú, de la toxina para el bruxismo es periférico. Entonces, los eventos de bruxismo se originan en el sistema nervioso central y el resultado de eso se ve periféricamente, que sería en la musculatura, en el músculo. así. Entonces, Ujú, ¿qué hace la toxina? Inyecto toxina en un músculo, o sea, periféricamente, ujú, consecuentemente solo disminuye la fuerza muscular. Entonces, la toxina botulínica no tendría por qué ser utilizada para ujú. controlar el bruxismo, ya que no va a actuar centralmente. Perfecto, perfecto, perfecto. Eso que ha dicho Giancarlo es súper importante, de verdad, amigos, todos los que están conectados en este momento, porque como él acaba de mencionar, el bruxismo, recordemos, antes pensábamos y asociábamos también que el bruxismo tenía que ver con algún contacto dental más alto, más chiquito, entonces hay que sacarnos esa idea de que el bruxismo tiene que ver con contacto dental. Uy, ya, se paró un ratito. Que tiene que ver con contacto dental. Tiene un origen sistema nervioso central. Por lo tanto, lo que dice el doctor Giancarlo es muy cierto. Eh, Cuando aplicamos toxina, aplicamos de manera en la periferia del músculo. No estamos yendo hasta, bueno, sí podemos ir hasta el sistema nervioso central, pero no, en el caso del bruxismo no Exacto. aplica este tipo de inyección de toxina. Y otra cosa que dijo el doctor Giancarlo, que tal vez a algunos los dejó como que, ¿qué está pasando? Es que en estos estudios que se han hecho que comprueban que la toxina no funciona en el caso de bruxismo, es porque se han hecho estudios con polisomnograma. ¿Qué es el polisomnograma? El polisomnograma es un estudio en el que se conectan bastantes, no sé cómo se le dicen, chuponcitos, se le Eh, conectan en bastantes electrodos. lugares. ¿Sí? ¿Y cómo? Electrodos. Los electrodos. Electrodos. Y mide no solamente la actividad muscular, sino también la función respiratoria, también la actividad cerebral. Y ese es el gol estándar, por decir así. O sea, con ese estudio se define si el paciente padece de bruxismo, sí o sí. No existe, o sea, existen otras herramientas, pero el gol estándar con el que han hecho las investigaciones es la polisomnografía. Por eso es que el doctor Giancarlo lo mencionó. Entonces, eso se nos dijo. Sí, así es, Karina. Muy bien. Bien, lo logramos. Ya, listo. Sigamos. Doctor, por favor. Entonces, no sé cómo esto es visto en Perú, pues, ¿no? Pero por lo menos lo que vemos aquí en Brasil es que existe una moda, y yo le digo moda, lamentablemente una moda, donde la toxina botulínica está siendo aplicada de una forma irresponsable, porque es la verdad, de una forma irresponsable, y sin llevar en consideración todo lo que estamos hablando aquí, todo lo que estamos hablando. Entonces, y eso viene por una falta de conocimiento de las nuevas definiciones de bruxismo y lo que hemos mencionado, ¿ya Ujú. no? Además de eso, eh, muchas personas no conocen los efectos adversos que Eso. puede, que puede ocasionar o que puede causar el uso de la toxina botulínica repetidamente y en dosis altas, ¿no? Entonces,
esa parte a mí me gusta explicarla haciendo una línea de raciocinio, De tiempo. ¿ya? Ya. La línea de raciocinio. Entonces, ¿qué pasa? La toxina botulínica, la toxina va a inhibir la liberación de acetilcolina. Ujú. La acetilcolina es el neurotransmisor, es una sustancia que es la encargada para producir la contracción muscular. Entonces, esta toxina botulínica va a aquel nervio, ¿no? Aquel Nervio. nervio motor, ingresa a este nervio motor y va a inhibir la liberación de esta sustancia acetilcolina y consecuentemente no tenemos una contracción muscular. Los Ujú. trabajos en animales muestran, ¿no?, que este nervio que estaba sobre los efectos de la toxina, después de 3 a 6 meses, nuevas prolongaciones nerviosas van a nacer y estas Ujú. nuevas prolongaciones son las encargadas de inervar esa porción muscular que estaba paralizada, ¿sí? ¿Qué encontraron? Que estas nuevas prolongaciones son prolongaciones débiles, son prolongaciones que no tienen la misma fuerza, vamos a decirle fuerza, que en realidad es el potencial de acción, ¿no? Ujú. No tienen la misma fuerza o potencial de acción para inervar eficientemente esa porción muscular que estaba paralizada. Entonces, Oh. partiendo desde ahí, la toxina botulínica no es un tratamiento reversible, es irreversible, porque ese nervio no funciona de la misma forma como funcionaba antes las aplicaciones de toxina. Entonces, Ujú. si traemos esos resultados para la parte clínica y Ujú. pensamos en un paciente con bruxismo en el cual va a aplicar toxina durante un año y dijimos, ¿no?, que el efecto muscular es de 3 a 6 meses, entonces Ujú. mínimo ese paciente va a recibir 2 aplicaciones por año. Claro. Si este mecanismo que acabé de explicar se manifiesta después de las aplicaciones de toxina, quiere decir que este paciente, después de 2 aplicaciones, va a tener nuevos prolongamientos nerviosos o nuevas prolongaciones nerviosas, pero prolongaciones débiles. Ujú. Entonces, no es errado pensar que en un mediano plazo, en un plazo relativamente corto, tal vez estas aplicaciones repetidas puedan inclusive dejar ese músculo paralizado totalmente. Claro. Y eso significa que el paciente no va a poder masticar, abrir la boca o cerrar, ¿no?, abertura y cerramiento de la boca, o inclusive al momento de hablar, ¿no? Entonces, o perder la propia tonicidad muscular. Claro. Tonicidad muscular. Como Entonces, todo va atrofiando poco a poco. exacto, exacto, Ujú. ¿no? Todo tejido que no funciona adecuadamente se degrada, se atrofia, ¿no? Entonces, si la toxina inhibió este nervio que inervaba ese músculo, entonces ese músculo paró de se contraer. Ujú. Entonces, él no está siendo usado. Consecuentemente, se atrofia, ¿no? Ahora, ¿cuáles son las formas en las cuales se atrofia este músculo? ¿No? La literatura, los estudios en animales demuestran, ¿no? Inclusive hay un estudio de nosotros que está por salir ya en animales, en el cual encontramos que la toxina botulínica disminuyó, ¿sí? Disminuyó la cantidad de fibras musculares en el músculo masseter. Entonces, un ejemplo un poquito así amplio, ¿no? Vamos a suponer que un masseter tiene 10 fibras musculares solamente. ¿Qué hizo una aplicación? Una aplicación de toxina botulínica disminuyó de esa cantidad de fibras musculares de 10 para 5, ¿sí? Entonces, si yo tenía 5 aquí, quedaron 3 y quedó un espacio entre esas fibras. Ya. Las fibras que Y restaron, queda. que se quedaron, ¿no? Ujú. La toxina indució a que la histología, la composición de esas fibras musculares cambien. Entonces, eran fibras musculares que soportaban fuerzas, que no se cansaban tan rápidamente. Y como el músculo está paralizado, la toxina botulínica hizo que la composición se cambiara. Entonces, esas fibras musculares ahora son fibras más débiles y fibras que se fatigan, que se cansan más rápido. Consecuentemente, son pasibles o son más pasibles de experimentar el dolor, ¿no?
el dolor Claro. muscular. Entonces, visto esto, ¿no? Esa toxina disminuyó la cantidad de fibras. Y esos espacios que quedan entre las fibras que restaron, nuestro sistema fisiológico tiene que llenar ese espacio con alguna cosa. Entonces, el sistema fisiológico inducido por las aplicaciones de toxina produce infiltraciones de tejido adiposo o grasa, ¿no? Entonces, la toxina está incentivando a un cambio de fibras musculares o de tejido contráctil por gordura, por grasa, Claro. por grasa. Entonces, Ujú. eso es bastante serio, ¿no? Porque si tú piensas, si eso está pasando en el músculo macetero de algún paciente, quiere decir que ese músculo tal vez ya no tenga 100% de sus fibras musculares y tal vez 60% sea músculo y el otro 40% sea grasa. Grasa, claro. Grasa. Y eso significa que en un futuro este paciente tal vez no va a poder masticar, ¿no? Entonces, visto esto, ya explicamos cómo la toxina actúa en el nervio, cómo es en el músculo, y ahora vamos para el tejido óseo, ¿no? Yo siempre digo que es una cadena de insucesos, es una cadena de efectos adversos. Si el músculo está paralizado, ¿no? Sabemos que el hueso necesita Así de es. un estímulo para el proceso de aposición y reabsorción ósea. Si el músculo está paralizado, consecuentemente el hueso no va a tener ese estímulo para producir más hueso. Entonces el hueso automáticamente piensa, ¿no? Y piensa y dice lo siguiente, bueno, ya que yo no tengo ningún estímulo o ninguna fuerza de la cual tengo que me proteger, voy a parar de fabricar hueso, o sea, disminuye la producción de osteoblastos, que son las células encargadas de producir hueso, y este hueso se comienza a hacer más poroso, menos denso. Las corticales óseas comienzan a ser más grandes. Entonces es un hueso menos denso. Y un hueso menos denso es pasible de fractura. Entonces, todo eso acontece, todo eso pasa con la toxina, ¿no? Todo eso pasa con la toxina. Entonces, está demostrado que aplicaciones repetidas de la toxina va a causar eso. O sea, podría decirse justo lo que te quería preguntar. Podría decirse que, por ejemplo, aplicaciones repetidas de toxina podrían causar osteoporosis en la... No, no osteoporosis, pero sí lo que se conoce como osteopenia, que sería Ah, la el disminución pecado. de la densidad. Así es. Ya. En verdad, es eso que me dices, o sea, me ha dejado como que... De hecho, sí lo había leído, pero como tú me lo has explicado, ya te preocupa más porque de Claro. repente un paciente que tenía, claro, bruxismo, pero no necesariamente tenía dolor muscular, ¿no? No necesariamente tenía dolor, puede tener bruxismo, se le aplica y comienza toda esta cadena, pues, Eh, de... eh, Yo, sí, yo solo quería responderle aquí a Jorge, a Ay, ay, yo George. no entiendo. Yo, Sí, sí, yo lo conozco de las redes sociales aquí en Brasil qué gusto. y, y por lo que veo dice que esos ensayos de pesquisa no es un día clínico. Bueno, lo que pasa es que en el día a día clínico nadie va a llevar al paciente a tomar una tomografía para Claro, saber cómo está el hueso, ¿no? así Entonces, es. en la investigación que yo hice durante mi doctorado, y estoy hablando de investigación clínica, de datos Ujú, clínicos, de ujú, pacientes en los cuales yo apliqué varias dosis de toxina botulínica, una dosis baja, una dosis mediana y una dosis alta. ujú, Encontramos inclusive en las dosis bajas, con una ujú. aplicación se redució el tamaño del músculo, ¿sí? Entonces no podemos decir que la toxina botulínica no hace eso 100%. Inclusive acabó de salir un trabajo, el cual yo tuve la oportunidad de ser el revisor científico del trabajo, en el cual incluyeron varias personas que habían recibido más de 2 aplicaciones de toxina botulínica. ¿Y en qué encontraron? Encontraron que la toxina botulínica produció una osteopenia o pérdida de densidad ósea. Entonces, aquí no estamos hablando de trabajos experimentales, estamos hablando Por de supuesto, trabajos clínicos, así es. y evidencia clínica
Jorge, no se refuta. Evidencia clínica no se refuta. Entonces, lo que pasa es eso. Y fue lo que vimos tanto en mi trabajo como en los otros trabajos que están apareciendo, ¿no? Entonces, la preocupación, obviamente, yo soy, como tú dijiste, ¿no? Yo soy un investigador de toxina y yo soy la persona que más quiere que la toxina botulínica tenga una indicación. Fue por eso que yo comencé a investigar toxina, porque yo quería encontrar una indicación para ella. Lamentablemente, no se tiene ainda una indicación. Y yo no puedo exponer a mi paciente con bruxismo o con dolor orofacial a recibir un tratamiento en el cual los efectos adversos son mayores que la eficacia. Exacto. No puedo exponer a mi paciente a eso. Entonces, tal vez yo podría, y vamos a salir un poquito del bruxismo, tal vez yo podría proponer ese tratamiento para un paciente con un dolor muscular, con una DTM muscular, que no respondió a las terapias normales, a las terapias conservadoras, ¿sí? Entonces, ese paciente que hoy en día se denomina de refractario, a pesar que esa definición no está muy bien establecida ahí todavía, pero en esos pacientes tal vez la toxina pueda entrar como último tratamiento, ¿no? ¿Qué es lo que estamos haciendo ahora aquí en Bauru, aquí en la Universidad de Sao Paulo, ¿no? Estamos colocando toxina botulínica en pacientes refractarios. Todo bien, Jorge, no necesitas concordar, pero la evidencia manda y yo pesquiso toxina, entonces tranquilo, puedes dejarlo, no hay problema, no. Oh, eso es lo que te quería consultar. Bueno, haremos otro live, si tú me lo permites, de dolor, porque es otro tema totalmente diferente. Sí. La doctora Dayan, doctora, también está conectada. Y bueno, había una pregunta que habíamos conversado, y entonces, en el caso de bruxismo, bueno, supongamos un caso excepcional que se tenga que usar la toxina para algún caso excepcional o en ningún caso de bruxismo se puede usar. Esa era la pregunta. Vamos lá. Entonces, ¿qué es lo que pasa? La toxina botulínica puede ser indicada así para el bruxismo en dos casos específicamente, en dos casos puntuales, ¿sí? El primer caso es en aquellos pacientes que pasaron por un accidente vasculocerebral. O sea, eso, ajá. Aquellos pacientes que no consiguen masticar, que no consiguen abrir la boca, ¿no? Y que inclusive la calidad de vida de esos pacientes se ve disminuida, ¿no? Entonces, como ese paciente no consigue abrir la boca, consecuentemente yo no conseguiría hacer una impresión para hacer una placa, por ejemplo, ¿no? Entonces, en esos casos, aplicaría toxina botulínica para disminuir esa contracción muscular en ese paciente, consecuentemente mejorar la calidad de vida de ese paciente porque va a conseguir masticar nuevamente, va a conseguir abrir la boca nuevamente e inclusive higienizar mejor la cavidad oral después de las aplicaciones de toxina, ¿sí? Claro que cuanto menor sea la dosis que yo aplico, menores son los riesgos en los cuales yo coloco a mi paciente para que no tenga estos efectos adversos que mencionamos, ¿sí? La otra indicación puntual sería en aquellos pacientes que presentan un bruxismo severo, ¿no? Aquellos pacientes que rompen las placas, aquellos pacientes que quiebran las prótesis, las coronas, ¿no? Entonces, lo que se considera un bruxismo bien severo. Entonces, ¿qué haría en esos casos? Aplicaría toxina botulínica 15 días antes del día de la instalación de estas prótesis o del día de la cirugía de los implantes o del día de la instalación de la carga inmediata, ¿no? Después de los implantes. ¿Para qué? ¿Por qué 15 días antes? Porque la toxina botulínica tiene un efecto ascendente. Entonces, después de 14 días de inyectada, ella llega a tener 100% de su efecto, ¿sí? Entonces, después, en ese día 15, yo instalaría las prótesis, instalaría los implantes, solo con el objetivo de proteger mis prótesis, de proteger la rehabilitación, ¿no? Porque el paciente va a estar con la musculatura débil, ¿no? Débil, no va a conseguir contraer con tanta fuerza, consecuentemente vamos a proteger la rehabilitación, pero eso es solo durante el primer mes.
Ok. porque ese es el tiempo en el cual yo puedo preparar una placa y consecuentemente y posteriormente instalo esta placa. Así Entonces, lo es. que quiero dar a entender es que en estos pacientes podríamos sí utilizar la toxina como una primera terapia, ¿sí? Como Ok. una primera terapia. Pero eso no va a dispensar el uso de una placa Por supuesto. posteriormente, ¿sí? Ya. Ujú. Eso es lo que, o sea, tengo algunas dudas con acerca de eso. Hola Romualdo, ¿cómo estás? Ahí va un video acerca de bruxismo, creo. Una cosita, mira, estos pacientes que tengan un bruxismo muy, muy, muy severo, son casos aislados o no, porque lo que yo también he leído en otros papers es que, claro, muchas veces el bruxismo, como ya hemos hablado ya, en pacientes sanos no pasa nada, puede ser factor protección, puede ser factor de... Es que son tantas cosas que el bruxismo te deja como que, ¿qué está pasando? Muchas veces la carga del bruxismo es menor, o sea, por lo que se ha hecho, creo que era un estudio japonés con electromiografía, no, Es, EMG, ¿ya? sí, No sí. fue con polisonografía, que la carga era casi como masticar chicle, o sea, masticar chicle era más carga que el bruxismo, entonces no, eso es lo que también hay que dejar un poquito en claro, es depende de cómo se encuentra el paciente. El caso que dice el doctor de que destruyen a veces las, este, las coronas y todo, no, no es que pase siempre, ¿cierto? No es algo que pase siempre o sí. No es algo que pase siempre, ¿no? No es algo que pase siempre. Por eso dije que serían indicaciones puntuales, ¿no? Exacto. Solo en algunos pacientes, creo que el porcentaje de estos pacientes es mínimo, pues, ¿no? Debe ser 2, 5%, Sí, el sí, claro. máximo. Entonces, solo en esos casos, tal vez la toxina podría ser usada como un tratamiento que va a ayudar a proteger las rehabilitaciones, ¿no? Claro. Y creo que es importante decir que por qué no dejamos de usar una placa, ¿no? Porque a pesar que la toxina va a disminuir la contracción muscular, el contacto dentario continúa, Caray. porque el evento de bruxismo está presente. Entonces, Ujú, si tengo contacto dentario, tengo un atrito, ¿no? Tengo un ujú. atrito entre las estructuras dentarias. Entonces, consecuentemente, yo necesito proteger esos dientes a Ujú, pesar que coloqué toxina. Por eso que la ujú. placa es esencial tanto En este sin caso. o con toxina. Ajá. Ah, ok. Ya, eso es lo que te quería preguntar. Y también como que más o menos ponerlo en claro, ¿no? Eh, la placa también, por ser algo periférico, lo que hace es proteger Eso. la, solo proteger. No te va a parar el bruxismo, ¿cierto? No, cierto. Por favor, explícalo eso también. Ya. Eso es verdad. ¿Qué es lo que pasa? Para hablar un poquito de placa, la verdad no se llega a un consenso todavía sobre el Así. mecanismo de acción de la placa, ¿no? Existen alrededor de 5 teorías con las cuales se puede explicar el mecanismo de la placa para dolor. Ahora, para DTM, Es el mecanismo de diferente. la placa es solamente protector. Y yo Ujú. voy a instalar una placa simplemente para proteger la estructura dentaria de mi paciente. Es para bruxismo. Para el bruxismo, Ya. exactamente. Para el bruxismo solamente voy a instalar Ujú. una placa para proteger los dientes de mi paciente. Nada Ujú. más. Algunas Ujú. personas inclusive dicen, no, pero la placa va a relajar la musculatura, ¿no? Y llaman a la placa de miorrelajante. Eso no existe. Yo Eso lo no hacía, existe. pero Eso no, no ya no. existe. Es La un concepto placa, que tenemos sí, súper con, metido y es lo que nos enseñan, Giancarlo, o sea, es lo que nos enseñan y enseñan en el pregrado hasta ahora. eso es Entonces, lo que te iba cuando a yo les decir. digo, no, la placa ya no, es como que, ¿qué? No, o sea, estás mal. Entonces, ¿cómo vamos a tratar el bruxismo? Oh, imagínate cuando yo llegué aquí y yo salía del pregrado allá, yo llegaba aquí con oclusión, desgaste oclusal y la Claro, placa. Y aquí me hicieron una lavada de cerebro increíble. Una lavada de cerebro increíble que los 2 primeros años me costó bastante, pues, ¿no? de hecho, Entonces, sacarte sí fue cuesta. demasiado, fue demasiado. Entonces, pero la conclusión es justamente esa, ¿no? La placa para el bruxismo solamente va a proteger los dientes. La placa no relaja la musculatura. Lo único que la placa hace es, en los primeros 14 días, existe una disminución de la contracción muscular, una ligera disminución,
pero después de los 14 días, de los primeros 14 días, la contracción muscular regresa. Regresa, claro. Entonces, Los engramas otra vez, entonces, regresa todo. perfectamente, Es exactamente. igual que, por ejemplo, ya, también he leído en el Lockenson que, por ejemplo, también te puede parar te haces unas, como se le dice, o sea, una curación más alta, igual te va Ajá. a parar. O sea, va a ser lo mismo. Sí, Y sí. después te va a regresar, ¿no? Existen unos trabajos de un grupo Sí. de Italia, ¿no? De la profesora Ujú, Ambra Michelotti, si no me equivoco, donde ella hace estos experimentos, ¿no? Ella coloca algunas restauraciones un poco más altas en los pacientes y evalúa el bruxismo, ¿no? Y ujú. inicialmente, durante el primer mes, por una cuestión adaptativa, los eventos de bruxismo se ven disminuidos, pero una Ujú. vez que todo el sistema estonatonáchico se vuelve a adaptar, el bruxismo regresa. Así Entonces, es. por eso que esas terapias de ajuste oclusal, como tú bien dijiste en el comienzo de la Ujú. live, hoy en día no son más usadas, ¿no? Y ya perdieron la validad La científica validez. Ujú. la validez científica que tenían antes, ¿no? Hoy en día inclusive hay revisiones sistemáticas mostrando que ya terminó esta era, ¿no? Ya terminó esa era de la Así. oclusión para el bruxismo o la Y también oclusión incluso para DTM, ¿no? y su para TTM, ¿no? También. Para TTM. Entonces, oclusión ya quedó del lado, ¿no? No quiere decir, ¿no? Que vamos a ir al extremo de decir Que ya, que oclusión no tiene nada a ver, no. Simplemente no tiene un factor primordial, solo eso. ujú, ya. La gente está que se arranca los pelos y pregunta, entonces, ¿qué hacemos? ¿Cómo tratamos el bruxismo? Si la placa ya no, la toxina no sirve, le hace peor al paciente. A ver, vamos. Complicado, ¿no? Vamos así. Para el bruxismo del sueño, lamentable, tanto para el bruxismo del sueño como para el bruxismo de la vigilia, no existe una cura. No existe cura y estamos bien lejos de conseguir una cura, ¿no? Entonces, hablamos, en vez de tratamiento, hablamos de control. Vamos a controlar el bruxismo del sueño y el bruxismo de la vigilia. Para el bruxismo del sueño, lamentablemente, solo podemos proteger los dientes con la placa. Y Ujú, por el momento es eso. Tal vez una mejora en la calidad del sueño del paciente pueda ayudar a disminuir un poco la intensidad de estos eventos de bruxismo, ¿sí? ujú. Pero no existe ni un fármaco o algún tratamiento en sí que tenga este efecto propiamente dicho, pues, ¿no? Para el Claro. bruxismo de la vigilia, ahí es totalmente diferente, ¿no? Para el bruxismo de la vigilia, inclusive, es contraindicado el uso de una placa, porque la Ujú, placa solamente puede ser utilizada durante el sueño, ¿no? La ujú. placa no puede ser usada 24 horas al día o durante el tiempo que estamos despiertos, ¿no? Y aquí voy a mencionar a Dayan, que a Dayan está haciendo una pesquisa, ya terminó su investigación de la maestría, que es bien interesante, en el Ujú. cual se está utilizando una terapia comportamental utilizando un aplicativo, una aplicación de celular, ¿no? Claro. ¿En qué consiste esta aplicación del celular? Que aquí en Brasil existe, se llama Desencoste os Dentes, ¿no? Y Ya. existe otra internacional que es del El profesor Bruxap. Manfred, el Sí. Bruxap. Ujú, Entonces, ¿qué hace esta aplicación, no? Primero, yo preciso cambiar el comportamiento de mi paciente. Yo necesito que él perciba, que él se dé cuenta cuando él aprieta los dientes. Y generalmente esto ocurre cuando los pacientes están haciendo alguna actividad estresante o que los deja ujú, ansiosos, ¿no? ujú. Entonces, por eso que las terapias para el bruxismo de la vigilia son comportamentales. ¿Y cómo yo logro hacer esto? ¿No? Eso mediante las terapias comportamentales o mediante unos recordatorios. Entonces, por eso que los aplicativos, las aplicaciones de celular están tan en la moda y se muestran tan eficientes, ¿no? ¿Qué hace esta Funciona. aplicación? Funcionan bastante. ¿Qué Funciona hace esta también. aplicación? La vigilia. Perfecto, perfecto. Esta aplicación va a servir como un recordatorio, ¿no? Ella va a mandar alertas aleatorias durante el día y el paciente va a comenzar a relacionar estas alertas con el hecho que no tiene que apretar los dientes. Ujú. Entonces, parece hasta un poco
No, gracioso, ¿no? sí, Pare- porque yo lo he recomendado, en verdad, a mis padres. Yo lo he usado en mí, porque yo soy bien ansiosa, ¿ya? Entonces, de verdad, sí funciona. Es más, lo recomendé a una paciente que también estaba como que medio mal, y le dije, usa esta aplicación. Y me dijo, Natalia, me ha ido súper bien. Me ha ido muy bien, me dijo, o sea, me doy cuenta y ella, bueno, tenía como que algunas cosas más, ¿no? Pero ella se daba cuenta que apretaba y me dijo, me ha ido mucho mejor. Entonces, claro que funciona súper bien. Exactamente, funciona bastante. Y en esta investigación de Diane, ella encontró eso, encontró que funciona bastante bien, que los pacientes, y lo más importante, ¿no? Que el aplicativo te permite evaluar la frecuencia de los eventos de bruxismo en la consulta. Entonces yo Ujú. le pido al paciente el celular, abro la La aplicación aplicación, y ujú, veo el reporte mensual. por Entonces supuesto. ahí yo puedo ver si el paciente realmente dejó de apretar los dientes, claro, siempre y cuando él utilice Lo la haya hecho. aplicación, ¿no? Porque Exactamente. en el BruxApp creo que te dice, sí, o sea, como que un compromiso, ¿no? Sí, Si lo vas a exactamente. usar, o sea, abre esta aplicación si en verdad vas a usar son 21, creo. 21 alertas, Ajá. ¿no? Si te saltas tantas alertas, ya no vale. Entonces es como que también el paciente tiene que poner bastante de su parte. La doctora Dayan la vamos a invitar para que nos hable acerca, vamos a hacer todo un live acerca de aplicación. Claro, claro, Es lo que claro. tenemos ahora, ¿no? Claro, y en esta investigación de Dayan, de Dai, como le decimos acá en Brasil, Ujú. ella consiguió ver que estos pacientes que utilizaban la aplicación, los eventos de bruxismo de la vigilia disminuyeron, pues, ¿no? Entonces, realmente es un tratamiento que se muestra eficaz y es un tratamiento bastante barato, ¿no? Bastante barato y que hoy en día Claro, está al alcance de todos, porque todo el y mundo tiene un celular, pues, ¿no? así es. Y bastante accesible también, porque no te requiere algo que no, por favor, ¿quién acá no para con su teléfono? Que no debería ser, ¿no? Pero casi todo el día, hasta se lo llevan al baño, creo. Entonces, de hecho sí, o sea, es algo que es real, ¿no? Y que se aplica en este siglo, que es lo más importante. Exactamente, es el uso de la tecnología para los desórdenes, pues, ¿no? Para Entonces, para el- juntos funciona muy, muy bien. Inclusive, existen otros trabajos mostrando que tal vez no sea necesario la aplicación. Si el paciente, claro. si el paciente coloca esos posits, ¿sabe? Esos, Sí, los papelitos, ¿no? Que se pegan lo ponen. y coloca un mensaje que diga, no debo apretar los dientes y lo pone en el lugar de su trabajo, en la computadora o el lugar que más está durante el día, eso también sirve como como una recordatorio, Totalmente ¿no? cierto. Porque claro, el cerebro lo que ve es lo que va a procesar, ¿no? Exactamente. Entonces, esos mensajes de verdad sirven para todo. Yo tengo mis post-its, así cuando estoy así, ya no quiero estudiar, digo, no, tú puedes, ahí dice, tú puedes, vas a lograr, digo, Es eso, bueno, ajá, exactamente. Es eso, es eso, es es súper, eso. súper importante. Sí, sí. Bueno, Giancarlo, ya se nos va a acabar el tiempo, tenemos 10 minutos. No sé si Pasó alguien más quiere rápido, hacer ¿no? una pregunta, porque no quiero que se me borre el live. Una vez me pasó eso y casi me muero, me morí de la vergüenza. Ya, si alguien tiene alguna pregunta, bueno, acerca de cómo tratar, ya Giancarlo lo dijo, que no es que haya no es que haya un tratamiento que ya esto va a funcionar, pero lo que es muy importante es la anamnesis. La anamnesis es súper, súper, súper importante en el momento de diagnosticar más que todo bruxismo de sueño, ¿no? De repente el paciente le refieren que ronca, hay que mandarlo al otorrino, o tiene reflujo, le cambió la voz, de repente cómo es la dieta, hay que mandarlo al gastroenterólogo, y esas cosas se manejan mucho, a mí me gusta mucho este tema porque se maneja mucho con interconsultas de otros especialistas, de otros médicos, ¿no? Entonces Ujú. tampoco usamos trainers de silicona. No sé, a ver bien, Carlos. Los trainers de Lo silicona creo que son como estos de aquí, como algo que así. serían los... Ah, está, entendí, entendí. Que sería el Que son para protector el bucal, deporte ¿no? más que todo, ¿no? Que sería el protector bucal, una cosa así, Ujú. ¿no? Bueno, para quien va a utilizar una placa para controlar el bruxismo del sueño, lo recomendable es usar una placa rígida,
una placa de acrílico rígido. ¿Por qué? Claro. Porque las placas de silicona o de acetato, que son placas más maleables, solo van a incentivar a que mi paciente apriete más, porque va a ser como un chicle, ¿no? Va a ser como un chicle. Entonces el paciente va a continuar apretando y va a masticar esas placas de silicona. Ahora, esos protectores bucales pueden ser utilizados, sí, en el momento de practicar deporte. No existe Deporte. ningún Sí, ese me lo problema. compré por eso. O sea, no es que yo Ajá. agarre rugby, ¿no? Pero para ver cómo era. Es- Exactamente. En el momento de practicar el deporte, perfecto, no hay ningún problema. Son Después se básicos. saca la placa y vamos con las terapias comportamentales para el bruxismo de la vigilia. Claro que sí. Algo más que quería decir. Ah, ya. Pero también creo que hay que tener cuidado en el uso de las, ibas a decir de las placas en pacientes que roncan, ¿no? Porque sí hay estudios que dicen que les hace peor. Exactamente, exactamente. Y me gustó bastante que tú dijiste que lo principal es la anamnesis del paciente, ¿no? La anamnesis es lo que nos va a llevar a un buen diagnóstico. Si yo no sé diagnosticar, consecuentemente no sé tratar. Entonces, si en ese caso un paciente que tiene una apnea obstructiva del sueño y consecuentemente ronca, el bruxismo sería un aliado. ¿Por qué? Porque ese paciente está teniendo el bruxismo para liberar las vías aéreas y consecuentemente conseguir respirar mejor. Entonces, si yo coloco una placa, yo estaría disminuyendo la entrada La entrada que ya es poca, está estoy disminuida. disminuyendo más la entrada del oxígeno. Entonces yo podría ocasionar peorar, ¿no? Claro. La apnea obstructiva del sueño. Entonces en estos pacientes tenemos que tener bastante cuidado y como tú bien dijiste, lo más importante es la anamnesis que nos va a llevar a un buen diagnóstico. Para bruxismo, en realidad para todo, yo creo que la anamnesis es fundamental, fundamental. O sea, podemos desde observar al paciente, desde que llega, verlo en la fase, ver todo, podemos saber qué es lo que tiene, ¿no? Y diagnosticar también estos signos, ¿no? Porque en realidad el bruxismo, como nos ha dicho el doctor Giancarlo también, en sí no es una patología, no es un trastorno, no es algo que se deba tratar, es un signo más que todo. Entonces hay que sacarnos un poco, es difícil, porque acá en Perú al menos sí mucho más difícil, decir no trates bruxismo porque en realidad el bruxismo es un signo de alerta, ¿no? Entonces, aunque suene raro, tú le puedes salvar la vida a tu paciente si Sí, en verdad haces una buena anamnesis y tratas el bruxismo como lo que es. No hay que verlo como, el bruxismo me destruyó todo, lo odio! No, porque en verdad el bruxismo puede salvarte la vida. O sea, si pones a pensar bien, el bruxismo puede salvar la vida a tu paciente, pero hay que saber cómo lo llevamos, ¿no? exactamente. Hay que saber diagnosticar, ¿no? Hay que saber diagnosticar, es primordial. Es esencial saber diagnosticar. Claro, acá Carlos dice, quiero felicitar a los dos por el live, he podido ver el crecimiento profesional de Giancarlo desde que llegué, y que de la universidad también, la Universidad de Campiñas, y Giancarlo ya destacaba como maestrando, felicidades, Giancarlo, ¿ves? Es, Lo máximo, ¡bravo! El ese doctor Carlos, Carlito. el doctor Giancarlo de la Universidad de Campiñas, odontólogos peruanos, un orgullo para nosotros. De verdad, Giancarlo, te agradezco por el tiempo, por aceptar mi invitación y por todo lo que nos has enseñado hoy día. Gracias, en serio, gracias, gracias. El conocimiento siempre se comparte. Para mí, me has mandado, te los agradezco, los he leído, los he anotado, los he estudiado y en verdad muchas gracias. Te esperamos pronto acá en Perú, sabes que de todo corazón. Hay que aprovechar para decirles que se está formando, y ya tiene Instagram y tiene Facebook, la Asociación Peruana de Trastornos Temporomandibulares y Dolor Orofacial. Uy, Giancarlo, te estás colgando, ¿me escuchas? Ay, no, se está colgando esto. Regresó, creo. Ya, Giancarlo nos ha unido a algunas personas porque él, también su sueño es que pues todos estos temas se difundan mucho más acá en Perú y también ustedes que nos ayuden por el bien de nuestros pacientes. Exactamente, exactamente. Nati, ya estamos en confianza, ¿no? Entonces voy a llamar de Nati. Nati, Sí, muchas gracias por la invitación. Yo, la verdad,
acepté prontamente porque era una invitación que venía desde Perú y la patria llama, pues, ¿no? La sangre llama Claro. y tantas lives que ya hicimos aquí en Brasil, entonces me pareció una idea fantástica poder hablar de esto. Tal vez en Perú algunas cosas todavía necesitan cambiar más rápido, ¿no? Porque los conceptos ya cambiaron, solamente falta que lleguen a Perú y que absorbamos eso, pues, ¿no? Así es. Como tú bien dijiste, compartir los conocimientos es esencial. Y creo que eso es el objetivo de todos los peruanos que estamos aquí en Brasil o en diferentes partes del mundo, capacitándonos justamente para que en algún momento regresemos a Perú, ya sea por invitación o para dar algún curso, ¿no? Y transmitir esas cosas, ¿no? Y transmitir y poco a poco comenzar a cambiar esos conceptos que muchas veces ya no tienen validez. Entonces, te agradezco por la oportunidad de estar aquí hoy día, de hablarle a todos los compatriotas que están ahí. Inclusive vi algunas personas de México también, ¿no? Sí, Entonces, sí, claro, se han conectado a esos lugares, eso es súper importante. Qué bueno, de verdad, o sea, a mí me alegra mucho, de verdad. entonces, muchas gracias por la invitación. Espero que el objetivo haya sido que lo hayamos cumplido, que todo el mundo les haya gustado. Yo siempre estoy a disposición. Sí, Quien quiera algún tipo de información o los artículos, pueden mandarme un direct por el Instagram y yo pido los emails y mando los artículos. Lo más importante es tener interés en estudiar las nuevas así es, cosas que están por apareciendo. Entonces, supuesto. una vez Eso es lo más, importante. muchas gracias por la invitación. Gracias, Fue genial, me gracias. gustó bastante. La doctora Dayan, que también ha estado conectada. Espero tenerla pronto también aquí en un live. Gracias a los dos, de verdad, de todo corazón. Y gracias a todos los que se conectaron, porque dicen mucho ustedes que quieren aprender y quieren hacer. Dice que yo también, amiga, róbatelo, porque la cosa es compartir el conocimiento. Nunca hay que quedarnos con lo que sabemos, siempre hay que compartirlo para poder crecer como profesional, como profesión. ¿Ya? Exactamente, Un abrazo exactamente. hasta Brasil y de verdad toda mi Gracias. atención para ti. Muchas gracias. Gracias. Solamente quería decir una cosa Sí, más. dale, dale. No se olviden que la Asociación Peruana de Trastornos Temporomandibulares está en camino. Ya la estamos organizando con la participación de Natalia, de otros peruanos. Estamos viendo eso y las novedades van a llegar a partir del próximo año. Entonces, alerta a las redes sociales de Natalia, las mías, que la sociedad ya se está formando y viene con novedades. Un Así abrazo es. para todos. Se cuidan. Unir a la sociedad, bienvenidos son los que les guste este tema, los que quieran que le explote un poco el cerebro, porque en verdad te explota el cerebro, de verdad. Cuando lees estos temas de bruxismo y es como que, ¿qué? Al comienzo, pero después es como que, ya, no, sí. Pero eso que de verdad es lindo y es muy interesante. Así Exacto. que, gracias. Cuídense, Muchas gracias. cuídense. Un Chao, placer. chao, Nati. Chao, Chao, chao. chao.